Ahee namuntlha nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi kha hi tisa video clip kusuka le ka Xigaza Mondays of course ya Doctor Joe Shirimani eh swi komba na ku se yi kwate ngopfu mkhulu mani hey na ku yi swo lungha se swi herini so a hi vekeleni the video clip hi ta tlhela hi vulavula afterwards of course. Ma swi tiva ku zuva ra kwekwe swi vula yini? Ni lava ku swi tiva. Ya. President yi te Hosi Yesu i beleriwe hala na hala. Se wa fika nkarhi wolowo wo Hosi Yesu a ta a ta fela swidyoho swa hina. December! December! Loko hi ku December mi ku ya hina. December! December! Limpopo poison. So it's very very clear guys, Dr. Joe Shirimani yi le ku kombiseni na ku ku ya challenge wa hosi Ngove hi December. So challenge ra ku kahle kahle lero ro i ta lwa ni o ya ku biweni. In other words, which means i ya ku destroy-weni. A ni hi swin'we na Yesu Kreste loko a vambiwa of course ivi a dlayiwa. So swa ku hi ndlela yin'wana na hosi Ngove kahle i ya ku destroy-weni hi December hi leswi Dr. Joe Shirimani yi kombisaka swona sweswo. And sweswo hi nga tlhela hi swi linka na no ku na possibility yo ku nga va na beef ka album ya Dr. Joe Shirimani ka December. Areds, but I also feel like maybe va nga va dya hi ku swi vula sweswi Dr. Joe Shirimani va swi komba ku hint yo hosi Ngove ya ku challenge straight because swi ngo hondla mi vheta mi kuma ku se ya bukutela beef swin'wana ka album kambe kambe so aredzi aredzi swi ta kha swi vonaka swi ta kha swi endlisa ku yini mara ku ta ku ri head on ku ta ku ri bamba to bamba hi December so ku ta namba swinene mara a va hi cheli beef laha loko ku ri mpela Doctor Joe va lava ku challenge hosi Ngove hi kombela ku beef yi va yi ri kona loko swi clear ku va lava ku n'wi challenge ende va lava ku n'wi destroy so na beef hi kombela ku yi cheriwa nyana laha ndzeni ku kota ku namba mani a ni mi swi ku mithondolo endleni beef ya tirha ka gaza whether you like it or not beef hi yona number one so clearly yi lava ku n'wi challenge because hambi sweswi ku na Benny Mayengani sweswi na siku ra Prince Rhangani hi to ngopfungopfu ku Benny Mayengani presence ya Benny Mayengani hi yona yi nyikaka power eka Doctor Joe Shirimani na siku ra Prince Rhangani kahle kahle sweswi i vanhu lava nga na matimba sweswi at the moment so hayi eyi ku ta tika hosi Ngove se swilo swi jikile heyi na ku ti ta vuya ngopfu lembe leri. Hi mina mthondolovhane hi mina ncila wa ololo hi mina manina hi wena lowo kuma va etlela mi byela hoci leyi hi mina ncila wa ololo hi mina manina hi wena lowo kuma va etlela ni ta xi boxa khwiri mina.